Jæja, þá erum við komin hér eina ferðina enn. Hjörtur, ég þarf nú kannski ekki að kynna mig, við hefum kannski aldrei þurft að kynna mig, ég veit það ekki. En, þriðja vídeóblogið og ætla að hafa þetta styttra enn seinna, 7,5 mínúta, það var álangt og ég talaði um 2:50 eins og bílalagi, þetta verður örugglega eitthvað lengri það. Ég hef búin að tímasetja, nú byrja ég að tímasetja þetta blogg og reyna að hafa þetta svona aðeins styttra. Nú, ég hef nú ekkert að segja frekar en fyrir daginn. Jú, ég er búinn með trefilhettuna og sýni hana kannski hérna. Ég nefnilega kláraði hana á dögunum og er nú bara nokkuð ánægður með verkið. Þetta er sem sagt handa konu, handa Jóhannu náttúrulega, en ég sé að þetta gengur alveg á karlmann líka og er nú bara nokkuð flott. Svona kemur þetta hérna út og svona trefillina er hérna niður og er fastur hérna við ennið og það reynda var Jóhann eitthvað að tala um að þetta, hann hefði viljað hafa treflana lengri, hún vill svona hafa þetta svona aftur og sveigja hérna hálsinn og það er vist ekki alveg nógu langt til þess. Mér finnst þetta nú fínt svona, en allir ég þurfi ekki aðeins að lengja í treflunum, en þetta er fínt. Þá ég segi sjálfur frá, þá er þetta nú bara nokkuð flott. Þannig að þá bara held ég áfram brjólaskapnum og læt vita þegar að næsta afurð kemur. Nú, talandi um það, þá náttúrulega kannski, já, Jóhanna var eitthvað að tala um það svona, hún er svona mín helsti gagnrýnandi og var að tala um að það væri kannski full mikið svona kerlingarhaus, prjónaskapur, engiferti, vefjagigt og spurði hvort ég ætla ekki eitthvað var ég þessu pínleiti og það er nú spurning vegna þess að ég er búinn að kíkja á statístíkina, talnagögnin fyrir YouTube-rásina og þar kemur hið merkilega ljós að bloggið er vinsælast hjá ungum drengjum, karlmönnum á aldrinum 13 til 17 ára. Og ég veit ekki alveg hvernig ég á að túlka þessar niðurstöður vegna þess að já, eins og ég hef talað um, þá hefur þetta verið svona kvenlægur svona vinkill á þessu, prjónaskapur, engiferti, vefjagigt. Ekki það að prjónaskapur og allt þetta þurfi eitthvað að vera kvenlegt. Er ekki karlmannlegt að prjóna til dæmis? Hvað er karlmannlegt að fæða og klæða fjölskyldunum sína, segi ég nú. Þannig að það er nú allir gangur á því. En svona, maður vill alltaf segja einhverjum stereotypum, sko, þá kannski þetta hefur verið svona einhver kerlingarlegur allavega vinkill af þessu, kannski ekki endilega kvenlegur. Og spurning hvort að ég variera þessu. Og hvað merkir það þá að karlmenn, ungir drengir, 13-17, að bloggið er vinsælast hjá þeim? Eru þeir sólgnir í umræður prjónaskap og engifer? Eða eru þeir að koma inn á rásinni í leita okkur öðru? Nú, þetta veit ég ekki almennilega og þess vegna ætla ég að leggja þetta í hendur ykkar áhorfendur góðir. Nú er ég búinn að tala í meira en 3 mínútur, ég ætla bara að slutta þessu. En ég ætla að leggja þetta í ykkar hendur og gera þetta blogg pínlítið gagnvirkara því gagnvirkni er góð og biðja ykkur að skilja eftir ummæli. Þetta er ákveðin áhætta sem ég tek því að ummælin getur það enginn og ég staðið eftir með svona eins og fyrirlesari í sal, einhverja spurningar í lokin og svo bara en þetta verður ekki alveg þannig vegna þess að ég svo sem er ekki fyrirlesari í sal, heldur er ég bara einn heima hjá mér þannig að það er engin viðbrögð hvort þið er en bið ykkur að koma með þessast ábendingar, leiða mig í gegnum hvernig ég á að haga þessu bloggi, hvað ætti ég að fara, hvað ég ætti kannski að tala um því að gagnvirkni er jú góð og gæti gert þetta blogg svo miklu betra en það er nú þegar. Þannig að ég set málinn í ykkar hendur, hvetjum mig til dáða, komið með tillögur og í bili segi ég